Felly Ffion, diolch i ti am ddod unwaith eto flwyddyn yma. So beth ti wedi cael allan y bore yma? Wel, mae'n gres gweld bod yna gymaint o blant ysgol sy'n eisiau meddwl wneud meddygaeth. A gobeithio efo'r gwaith ti wedi gwneud o lan, bod nhw'n dechrau meddwl ar adeg cynnar iawn i mi gyrfa hefyd, bod nhw'n meddwl mynd yn feddygon teulu. So pa darn o bore yma nes ti fwynhau? Wel, nes i wir mwynhau wneud y scenarios efo'r pobl ifanc, lle oedden ni'n trafod pethau eitha cymleth, a dwi'n meddwl bod nhw gyd i dangos bod nhw'n aeddfed iawn, a wedi dechrau meddwl am bethau mewn ffordd dyrus a dwys iawn yn barod. Wedyn, dwi'n meddwl bod ganddo ni bobl ffantastig i ddod i fewn i'r proffesiwn yn y dyfodol. Wel, wrth gwrs, mae'n amser cyffroes yn dydi i ni yma yn y Gogledd. Mae ti'n un o'r gydlynydd llawn, dwyt y prosiect efo Prifysgol Caerdydd, sydd yn gobeithio mynd i ddod am myfyrwyr yma i'r Gogledd fydden nhw yn general practice yn bydda'n a fanne fydden nhw i'w tutorials nhw, a fanne fydden nhw'n cael neu timetable nhw'n cael eu cydlynu os licio di. So, be sydd ti'n licio ddeud wrthon ni amdan hwnna? Wedyn, mae llaw wedi cychwyn yn mis Medi flwyddyn yma. Mae yna 5 myfyriwr wedi dod at ni yn Bangor, a mae yna 7 wedi mynd i Aberystwyth. 3 diwrnod yr wsos maen nhw allan yn y gwasanaeth meddygon teulu, dyna lle maen nhw'n mynd i ddysgu i'w meddygaeth yn y gymuned gan ni meddygon teulu. A 2 diwrnod yr wsos maen nhw yn gwneud prosiectau a maen nhw'n dod i Prifysgol Bangor i cael eu darlithoedd. Llawer o heini yn cael eu cynnal yn Caerdydd ac yn cael eu recordio a'i chwarae yn Bangor. Mae hwn yn gyfle ffantastig a gwych i ni ddangos yn cymuned ni, dangos beth mae meddygon teulu wneud a gobeithio annog fwy o bobl i fewn i fod yn meddygon teulu. Da iawn, ac wrth gwrs dwi'n gredw'r cryr uned, so mae 90% o ofal claf yn digwydd yn y gymuned yn dydi, a dyna'r lle i fod, dwi'n meddwl, i fforddi fel meddyg. Diolch yn fawr i ti. Iawn, pleser Dylan.